Okay, Brother Yolo. Unmute, unmute. Okay na. Okay. Maupay nga oras sa aton ngatanan, mga kabugtoan. Makausa pa, welcome, welcome, welcome hini nga aton virtual fellowship and prayer meeting. Welcome an aton host, hi Ate Claire, an aton mga tagaluro, hi Tita Lisa, hi Nanay Edith, an aton taga-Germany, hi Ate Leah, an aton taga-Canada, hi Pastor Benji, an aton mga taga-CPAC, hi Brother Jenik, ngan an aton taga-Cavite, an taga-Cavite, taga-SSD, rather, Pastor Ben Mergal, and of course, an aton taga-Michigan, taga-Andrews University, hi Ate Bika, and an aton Bible worker, Hajer MacArthur, Stern Samar, welcome, Sir Alvin, ha aton ngatanan, ngan of course, dinhi ha amon ha Salcedo, welcome ha aton ngatanan, mga kabugtoan. Ngan yana nga aga, aton ginkakalipay nga tungod hini nga higayon, kita ngatanan ngahaw in magkakaurusa pinaagi hin pag-aram han mga pulong han aton Ginoo, ngan paghalad hin mga kanta, ngan pag-ampo ngadto ha iya. So, an aton in charge han mga karantahon, opening and closing songs, hi Sister Elisa Eder, an opening prayer, hi Brother Jenik, an aton special song, hi Pastor Benji Arias, and then an aton speaker, hi Sir Alvin Carrera, an closing prayer, an presider. Welcome kan Brother Vincent, pagsasakob pa la. Aton ngatanan, an akon ginyakan, an aton pagtutumanon hini nga aton pagkaharampang. An Dios magbendisyon ha aton, ihatag ta higayon kan Tita Lisa para han opening song. Thank you, Brother Yolo. Sige, para aton opening song, Tagalog, kakantahon Ang Tanging Alay Ko. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, manghaling hiyas at gintong sinukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang buong buhay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas at gintong sinukob, ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang buong buhay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Amen. Amen. Thank you. Okay, para sa aton opening prayer, let's all bow our head. Mag-ampo kita. Nabatian la tanan? Nababati, ma'am? Nababati, Brother Jinic. Sige, mag-ampo kita. Amon Ama Dios nga aada ka ha mga langit, tag-iya sa amon kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa kabuntaagon ug sa iya na, sa gab-i sa amon uban nga grupo. Salamat, Ginoo, sa proteksyon. Salamat sa imo pagbantay sa amon nga nakamata kami sa malipayon ug sa amon, Ginoo, pag-worship yana nga oras, Ginoo, amon ginapangaro an Baraan Espiritu namon magtabang sa amon, magpaintindi sa mga pulong, sa mga mensahe nga amon mabatian yana nga oras, Ginoo, makahatag amon inspirasyon sa amon pagtuo. Tabangi, Ginoo, ini nga programa, Ginoo, nga magpadayon, Ginoo, nga magpadasigon nga matag usa amon pinaagi sa imo kusog, O Dios. I-prepare, Ginoo, an amon mga hunahuna ug kasingkasing aron sa pagpamati sa imo mga pulong. Salamat, O Dios, sa tanan. Salamat sa imong gugma ug sa imong grasya nga imong ginhatag sa amon. Pasayloa kami sa amon sala, sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Kita lang ito. Savior is waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? There's nothing in this world to keep you apart. What is your answer to him? Time after time, he has waited before. And now he's waiting again to see if you're willing to open the door. Oh, how he wants to come in. If you'll take one step toward the Savior, my friend, you'll find his arms open wide. Receive him and all of your darkness will end. Within your heart he'll abide. Time after time, he has waited before. And now he is waiting again to see if you're willing to open the door. Oh, he wants to come in. Time after time, he has waited before. Now he's waiting again to see if you're willing to open the door. Oh, how he wants to come in to see if you're willing to open the door. Oh, how he wants to come in. Oh, how he wants to come in. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Thank you. Alvin ang kuan. Okay. Ako na, Sir Yolo. Copy, copy, Sir Alvin. Okay, thank you so much, Sir Yolo. By the way, good morning and good evening, everyone. So I'm happy. Good morning. Good morning, good evening gawas sa Pilipinas. Ngan good afternoon gihap. I was blessed and I was so happy nga natagan gihapon ako yana nga panahon ha pag-deliver han message han Ginoo para yana nga aga. And nagpapasalamat ko gihapon nga adi yana an akon nga professor, Doktor Murgal. During our time, si Doktor Murgal is our dean sa School of Theology. And then, so far, ha akon nga pag-stay sa CPAC for 4 years, akon gud nakita an maupay nga pagdara ni Doktor Murgal ha School of Theology. Ngan damo gud amo nahibaroan, no? Han iya nga pagtutdo ha amon. So, yana nga aga, sa diri pa ko magpadayon, nagpasalamat gihapon ko han maupay nga kanta nga ginhatag ni Pastor Benji. Yan, salamat gihapon nga nakasulod kita ha aton nga program yana nga aga. So, by the way, the message that I'm going to share to you this morning is about backsliding. Diri naton man gud mahibaroan usahay an aton kinabuhi. It is because of the temptations, trials, circumstances nga nagaabot han aton kinabuhi. So that's why this message serves us as a precaution for us kung paano naton ma-prepare, paano naton mahibaroan ang situation san usa ka tawo nga nagpahirayo ha Dios. So the message is entitled, Its Causes and Results of Backsliding. Nakabati lang? Okay lang akon tingog? Yeah, ako nabati, loud and clear. 5 by 5, 5 by 5. Clear lang? Okay, so let's proceed. Okay na mabati. Okay, padayon kita. What is meant by backsliding? Okay, ano ang karuyag sidngon nini han ginatawag nga pag-backslide? So, to backslide is to move away from Christ rather than toward Him. So, amo iton hiya an meaning han ginatawag nga backsliding. Okay? Move away, nagpalayo ikaw ha Dios instead nga unta magpalapit kita ha Ginoo. Backslide, karuyag sidngon niton, amo an butang nga aton ginhimo, bagay hiya. Ngan an backslider, it represent naman ha tawo, no? nga nagpalayo ha Dios. So, backslider is someone who is going the wrong way spiritually. So, the word backslide in a Christian context implies movement away from Christ rather than toward Him. Or a backslider is someone who is going the wrong way spiritually. So, ha aton pagkinabuhi Kristohanon, madamo aton na eksperyensya ha tagsa-tagsa ka mga simbahan nga aton nakita, ngan aton nga ginpamembrohan, nga before damo gud hin duro mga mag-upay nga mga leader naton ha aton simbahan, no, ngan mga kautoran. Pero later on, aton nakita, mga kabugtoan, mga kasangkayan, kun ano an nagkakatabo ha sulod han aton iglesia. So, sanglit, ini nga message yana nga aga, makakabulig, makakahatag han dugang nga guide ha aton, giya, para ha aton nga pag-alagad ha Dios. Kay basin may-ada iban nga gusto pa ma-backslide. So, hopefully, no, nga diri unta. So, that's why ini nga message para gud ini ha aton nga tanan. Okay. Christians should move forward. Supposed to be, hindi kita magpalayo ha Dios, no? Move away, but instead, no, magpadayon kita ha paglakat ha Dios. So, let us go forward then to mature teaching and leave behind us the first lessons of Christian message. We should not lay again the foundation of turning away from useless works and believing in God. In Hebrews chapter 6, verse 1, makita iton hiya nga teksto. So, an ginyakan diri nga maglakat kita, no, nga mapinadayunon, ngan kinahanglan mag-mature kita han mga pagtutdo, no, han mga una nga mga Kristohanon nga ginpakita nira ha mga mensahe para ha aton, ngan diri kita or kita magpadayon, no, sa pag-build up sa ginatawag nga pundasyon nga ginhatag han mga una nga mga Kristohanon, ngan an mga trabaho nga ila ginpakita nga hira nag-alagad, nagserbisyo ha Ginoo. So, by the way, diri ko maka-share ha iyo han akon nga screen kay waray ako hin ginatawag nga internet ngan an akon nga computer, bagan maiha na ini nga model, so waray hiya wifi, waray tanan connection, so diri gud hiya nakon ma-share ha iyo an screen. So, pasayloan na la niyo, mga kabugtoan. So, causes of backsliding. Magakadto kita kun ano an causes, kay ano an tawo ma-backslide man gud, no? Kay ano an usa ka Kristohanon magpalayo man gud ha Dios. An number one diri nga cause, kay ano an tawo ma-backslide, kay ano an bugto naton sa sakob sa simbahan, sa sulod sa iglesia, magpalayo man gud ha Ginoo. An una, mabasa naton sa Exodus 32, bersikulo 1. An number one dira nga rason kay it is because absence of spiritual leader. Kulang, no? O kun wala sang giya sa sulod san simbahan, wala kita sa mga leader nga amo ang mag-guide, no? Labi na sa mga bag-o nga mga membro sa sulod sang iglesia. That's why our church, no, Seventh-day Adventist Church, nagahimo gud pamaagi nga unta kada simbahan may-ada kita ginatawag nga mga Bible worker nga amo ang maga-guide sa mga members sa sulod sa simbahan para nga diri mawara an ila nga mga pag-alagad ha Ginoo. Ikaduha nga cause sa ginatawag nga backsliding, evil associations. So, ini hiya mabasa gihapon sa 1 King chapter 11, verse 4. So, amo ini an natabo, mga kabugtoan, han personal ko gud ini nga testimony mga pila ka semana nga waray ako naka-join, it is because of the family problem nga grabe gud kaupay and dako gud nga resulta nga problema nga natabo ha amon nga pamilya. It is because sa amon nga eldest nga bugto. So, kung nahinumduman pa ni Doktor Mergal during the time sa amon nga externship program, last 2000, 2001, during time nga nag-visit kami ngadto sa amon lugar didto sa Negros, sa Kabankalan, an akon nga eldest brother, siya pa gud ini an, kumbaga, ginatawag nga the best supporter sa Negros Occidental Conference. And the same also, close kaayo ni siya ni Doktor Amada sa una sa CPAC pa. And then, kumbaga, ginatawag siya nga dako gud unta nga example nga leader sa amon nga district. But since nag-join siya sa politika, wala siya, kumbaga, na-influensya sa mga butang nga ada sa politika. So, amo ito yana nga since 2010 up to now. So, wala na gud hiya pag-alagad ha Dios. Ngan, sad to say, separated na hira han iya nga asawa, han iya nga mga bata. Ngan, yana, may dako naman nga problema nga nag-abot ha iya kinabuhi. So, kami nga mga bugto apektado gud. So, it is because of the reason nga nagpakigbagay hiya, no, sa mga butang ha kalibutan nga nakaresulta han ginatawag han pagkaparayo niya ha Dios. So, asya iton, mga kabugtoan, nga diri lang ko nasaba gud kay kun ano man gud an akon nga sitwasyon, pero yana, nayakan ko na gud kay ini part man gud ini ha akon nga mensahe yana nga aga. Sanglit madamo na han mga pastors, mga leaders sa Negros Occidental Conference nagabisita ha iya, mga former namon nga mga district leaders, bisan mga presidente sa NOC. Sige hiya, iya encourage, advice, pero diri na gud hiya namati, matig-a na gud an iya kasingkasing. So, amo iton, mga kabugtoan, nga an akon nga nanay apektado, ngan damo, dako an amo nga problema bangod iton amon nga nanay yana nga grabe na an iya nga pag-ano, nga sitwasyon bangod iton amon bugto. So, supposed to be, hiya mag-guide ha amon, kay hiya man gud an eldest, kay waray naman kami tatay, namatay naman amon nga tatay. So, instead nga mag-guide hiya, mag-serve hiya as a father, pero waray gud niya gingampanan an mga butang nga kun paano hiya makabulig ha iya nga mga kabugtoan, bisan na la unta, no, sa pag-alagad sa Ginoo. So, nawala na gud. Ikaduha, ay, ikatulo, amo an worldly success. Iton kalibutanon gani, no, nga mga naangkon naton, mga butang nga aton naangkon ha kalibutan, usahay, kung diri kita maaram ha aton pagkinabuhi kun paano iton magdara, amo ito usahay an maka-hindrance han aton nga relasyon ngada ha Ginoo. So, ikaupat, shallowness. Iton mubo lang an aton nga kaaram, an aton nga ihibaro sa kamatuoran. So, that's why, an the best gud naton himuon bilang mga Seventh-day Adventist Church members, mag-aram gud kita permanente han pulong han Dios. Amo gud ito an advice sa aton, no? Nga mag-aram kita kada adlaw, sumala adto sa ginhatag ni mensahe ni Doktor Morgan, no? Last 2 weeks ago, nga an pag-ampo kag an pagbasa san pulong han Dios, mao gud an pinaka-the best nga aton himuon ha aton kinabuhi kada adlaw. Kay amo ini an makahatag han aton kalig-unan ha pag-alagad ha Dios. Pero kun an aton nga pag-aram ha Dios mubo lang gud kaayo, iton mabaw lang gud, nagadepende lang kita ha pagpamati ha mensahe, waray kita kalugaringon nga pagpaningkamot ha pag-aram han pulong han Dios. So, mubo lang gud an aton nga hibaroan. Sanglit gutiay lang an mga tentasyon, gutiay lang an mga kakurian nga nag-abot ha aton kinabuhi, madagmit kita mawara ha pag-alagad ha Ginoo. Ngan ikalima nga cause sa ginatawag nga pag-backslide, amo iton ginatawag nga nothing to do. Church members should be kept busy. No? Wala may ginahimo. Busy kita permanente sa aton nga mga negosyo, busy kita permanente sa aton nga mga ginahimo kada adlaw. Ngan pag-abot sa adlaw nga Sabado, masiring na la kita nga, "Kapoy man, kamo na isimba didto." So, bangod nga na-busy na kita sa mga butang sa kalibutan. So, or busy kita pag-internet, busy kita pag-Facebook, busy kita maglantaw sa YouTube sa mga video nga mga worldly, or busy kita sa aton nga mga pagpaningkamot ha adlaw-adlaw naton nga pagkinabuhi. So, asya iton nga mga kabisihan nga nakaresulta ha aton nga kita nagpalayo na ha Dios. Ikaunom nga cause ha pag-backslide amo ang love for this world. 2 Timothy chapter 4 verse 10, no? Dira ginyakan nga si Demas deserted Paul because of his love with the world, no? Hiya nagpalayo sa kay Paul bangod han iya paghigugma sa mga butang sa kalibutan. So, amo iton mga kasangkayan an mga resulta kay ano an tawo magpalayo man gud ha Dios. Suno sa study nga ini mga causes kay ano an tawo man gud magpalayo ha Dios, it is because, no, number one, waray gud nila gintagan hin panahon an Ginoo han ira kinabuhi. So, asya gud nga kinahanglan kita maghatag gud hin maupay nga panahon ha Ginoo kada adlaw-adlaw han aton kinabuhi. Adi gusto ko i-share ha inyo, mga kabugtoan. Isa ka pangutana, why Christ became victorious in this world? Kay ano si Kristo man nahimo man siya nga madinaugon dinhi ha kalibutan, despite an tanan ada man, no? An gina-offer han yawa sa iya during the time sa temptation. Kay ano man nga madinaugon man gud si Jesus Christ? The reason is, mga kabugtoan, every moment of the day, Christ went sa solitary place and then he prayed to the Father in heaven. So meaning to say, my dear brothers and sisters in Christ, we should always submit ourselves to God, and we should always acknowledge the presence of God in ourselves. And by that, mga kasangkayan, no, magmalig-on ang aton nga pagtuo ngan pag-alagad ngada ha Ginoo. Adi naman ang resulta han ginatawag nga pag-backslide. Number one, kay may-ada upat ini ka mga resulta, ganina causes adto, ini resulta naman. Sumbak, sa pagkahuman pag-backslide sa usa ka tawo, ano ang resulta, mga kasangkayan? So, Mateo 24, bersikulo 12. Number one, nagsiling diri, religious indifferences, no? Ang iya relihiyoso nga pagkinabuhi, kumbaga ang iya nga pagkinabuhi sang una, indi na pareha gud. Maybe iban, na-impluwensya sa kalibutan, nag-backslide lang bangod sa kalibutan, iban naman, bangod sa mga offer ha iban nga mga sekta, ha iban nga mga religious group. Sanglit, may-ada kita nga mga kabugtoan nga nag-backslide, iban nangadto sa Iglesia ni Cristo, iban nangadto sa born again or sa Baptist, no? Bangod san mga offer usahay an iban nga mga klase nga mga religious group. So, ikadua, unfit for the kingdom. Naghunahuna kita, no? Ini makita ini sa Luke chapter 9 verse 62. Nga naghunahuna kita ba nga dili kita angayan ngadto sa langit, sanglit masiring na la kita nga, "Diri ako mag-alagad ha Dios, kay bagan diri man gihapon ako maluwas." So, an aton himuon, instead na mag-alagad kita ha Dios, mag-enjoy na la kita sa mga butang sa kalibutan. Kay naghunahuna kita nga bagan diri na kita maluwas, no? Maluya gud ang aton nga pagtuo ha Ginoo. Ikatulo, loss of spiritual enthusiasm. Inang kadasigon ba naton sa pag-alagad ha Dios? Iton siyahan naton nga ginkarawat hi Kristo nga aton personal nga manluluwas. Ina usahay, mawara sa kadugayon naton ha pag-alagad ha Dios, mawara, mga kabugtoan, mga kasangkayan. Ina siya makita sa Revelation chapter 2, verse 4, no? Kon inyo mabasa ngada ha inyo mga Biblia. So, kinahanglan, iton kadasigon naton ha pag-alagad ha Dios, diri iton mawara, permanente ito, ada gud ito ha aton kinabuhi. Para an aton nga pagtuo magmaupay pa gud ha aton pagkinabuhi ha adlaw-adlaw. Ikaupat, divine displeasure. Iton mga baraanon ba nga mga butang nga aton nahibaroan, nga aton naangkon ha aton kinabuhi, usahay, ginasikway naton ito, no? Ginapahirayo ito naton. Maaram kita nga iton nga mga butang balaan, baraan, pero usahay gina-neglect na naton ito niya nga mga bagay. Labi na an pagbantay sa adlaw nga Sabado, no? Ngan ha aton lawas, makita dida kon paano kita, no? Kay kita maaram nga an aton lawas templo han Dios, ngan an Baraan nga Espiritu nagaukoy ha aton kinabuhi. So, kinahanglan maghimo kita hin mga butang ha aton kinabuhi nga ini makahatag pa gud hin dugang nga paghimaya ha Ginoo. So, asya iton an upat ka mga resulta kon kita mag-backslide o kon an usa ka bugto naton mag-backslide sa sakob han simbahan. So, magakadto naman kita sa usa naman ka punto. Satan gains by backsliding. Si Satanas naman amo an makaginansya kon an usa ka bugto sa sakob simbahan mag-backslide, magparayo ha Dios. Iya na ini ni Satanas nga ginansya. Una, the church loses a member. Ang simbahan mawaraan hin membro, no? Siyempre, masiring kita, "Ay, kasayang kay brother, kay sister, kamaupay adto hiya, kabuotan adto." No? Mag-amad gid ito naton simbahan, pero waray na yana ha pag-alagad ha Dios. So, asya iton hiya nga mawaraan membro an aton nga iglesia. So, didto na kan Satanas, lipay ni Satanas, kay ginansya naman para ha iya. Ikaduha, the Lord loses a servant. No? So, ang Ginoo naman mawaraan sang, ano, sang manugpangabudlay. Waray na amo an magdala han pagserbisyo ngada sakob simbahan. So, amo iton nga maluoy kita usahay han aton nga simbahan bangod waray na hin iban nga mga nagadara han serbisyo, ha pagdara, ha pag-lead out ha mga members sakob simbahan. Kay nawara naman aton mga tawo nga mga, kumbaga, ginakabig naton, ginayakan naton nga mga maupay unta, no? Nga nagaserbisyo sa Ginoo. Ikatulo, the brethren lost a brother or sister. So, mawaraan naman kita hin membro sa sakob sang iglesia, no? Ikaupat, the community loses a Christian influence. An aton komunidad bilang usa ka simbahan, an aton nga pamilya, mawaraan naman sing isa ka Christian influence nga unta amo adto an makahimo pa gud hin mga butang, makabulig pa sa pagserbisyo o makabulig pa sa buruhaton han Dios. So, ikalima amo an, the backslider loses his soul. Amo ini an pinakakuri, no? Kay mawara sa iglesia, mawara ang membro naton, pero an pinakalisod nga mahitabo, mga kabugtoan, nga mismo an usa ka backslider, no, mawala an iya nga kalag sa tubangan han Dios. So, amo na siya an mga butang nga makaginansya hi Satanas, no? Kon an usa ka bugto naton, usa ka membro sa sulod sang iglesia, mawara sa pag-alagad ha Ginoo. So, amo ini an advices sa aton counsels, ha aton mga kabugtoan. Makita hiya sa 1 Peter chapter 2, verses 20 to 22. Nagsiring dida, "Better for them not to know the truth." Mas maayo pa nga waray hira nakakilala han kamatuoran. Sa nakakilala ka kamatuoran, at the same time, nagparayo ka ha Dios. Gineglect nimo an kamatuoran. No? May-ada ko gusto nga story i-share ha iyo. Suno sa libro la nga ako nabasa, may-ada usa ka church, kumbaga, idto niya nga church didto ha area han medyo nabukid na nga part. Ngan one day, ha ira nga pagsimba ngadto, may umabot nga mga rebelde. Ngan an hitabo, mga kasangkayan, iton leader han rebelde nagsiring ito, "Kamo tanan nga nagasimba, an iyo mga Bibliya ibutang dida ha butnga han simbahan. Ilinya ninyo. Ipila ninyo ngada." Ngan magtikang kamo ha pagtamak hiton mga Bibliya. So, ang iban, mga kabugtoan, nahadlok bangod hira patyon, iban nahadlok bangod nga siguro diri sila gusto mamatay. So, an ira na la ginhimo, ginpamutang nila mga Bibliya. So, iban adto nga mga kabugtoan sa sakob sang iglesia, iban nag-alagad na ha Dios 20 years, 25 years, 30 years. Pero waray ka-stand, mga kasangkayan, han kamatuoran nga ira naangkon ngada ha Ginoo. Bangod hira nahadlok mamatay, iban ginbutang nila an mga Bibliya dida ha butnga han simbahan, tapos ginpangtamak-tamakan nila. So, may-ada adto usa ka bata nga nagaedad 10 years old, nga iton bata nga lalaki, ginagunita niya iya Bibliya. Ginakaptan niya, kumbaga, gina-hug niya, ginasugad niya iya Bibliya. So, nakita iton han leader han ginatawag nga rebelde, ngan sumiring niya, "Ikaw nga bata, kay ano waray man nimo ginbutang an Bibliya ha tuna ngan tamakan?" So, ito nga bata, sige lang gud tuok, sige lang gud tuok, pero iya iton ginakupkupan iton Bibliya ha iya dughan. Nga nagsiring an leader hiton rebelde nga, "Kun diri gani nimo ibutang iton, pupusilon ka. So, kinahanglan ibutang nimo ito." So, ang bata, waray gihap namati, sige lang gihapon iton kupkup niya nga Bibliya nga sige lang hihilak. So, nagsiring an leader han rebelde nga, "Ihapan ko ikaw, ha. Kung diri gani nimo ibutang, pupusilon ko gid ikaw." So, iton nga bata, mga kabugtoan, ha pagtikang na pag-ihap ha iton rebelde ha NPA, nagsiring ito niya. Nagsiring na ang rebelde kay NPA. Sige, usa, duha, tulo. Pagkatulo, mga kasangkayan, waray gud iton ginbutang han bata iton Bibliya ha tuna ngan tamakan. Iya lang gihapon iton ginkupkop ha iya nga dughan. So, ito nga bata, ginpusil nga namatay ito. So, an punto hini nga istorya, mga kasangkayan, nga iban bata pa sa pag-alagad ha Dios, pero maka-stand han tagsa nga mga kakurian, tagsa ka mga temptation, no? Persecution nga nag-abot ha kinabuhi. Pero ito nag-alagad na ha Dios tag 20 na ka tuig, 30 na ka tuig. Iban gani born Adventist. Pero nawara pa sa pag-alagad ha Dios. So, karugsigon, mga kasangkayan, no? Ginsikway naton an kamatuoran nga aton naangkon ngada ha Ginoo. So, ikaduha nga counsel para ha aton, 1 Corinthians chapter 13, verse 12, no? What we see now is like a dim image in a mirror. Kun ano an aton nakita karon, mga kasangkayan, no? Kumbaga, landong la ini han aton nga itsura ngada sa usa ka espeho. Nga time will come, no? Ini mag-aabot gihapon ha aton kinabuhi. Pero ayaw kita kabaraka. Kay an Dios magaupod ha aton, ngan an Dios amo an magaproteksyon ha aton ha tanan nga adlaw han aton nga pagkinabuhi, basta ada la kita ha iya. Ikatulo, Hebrews chapter 10, verses 35 to 36. Do not throw away your confidence, it will be greatly rewarded you. So, ayaw ini kuno, no, naton pag-ilabay ini nga mga kamatuoran, ini nga mga pulong nga naghatag ha aton kalig-unan, kay ini nga mga bagay makahatag ha aton hin dako, no, nga mga reward ha aton pagkinabuhi Kristohanon. So, amo lang iton, mga kasangkayan, an akon ma-share ha iyo yana nga aga. I hope ini nga message makakahatag han dugang nga idea, dugang nga giya ha pag-alagad Kristohanon, nga bisan ano man nga mga kakurian nga mag-abot ha aton kinabuhi, ayaw gud naton, mga kabugtoan, isikway, ayaw naton ilabay an kamatuoran nga aton naangkon. Magpabilin kita pag-alagad ha Dios, diri kita magpalayo sa Dios, instead nga kita magpadayon ha paglakat, no? Forward, upward, toward Jesus Christ. So, kabay an Dios magabendisyon ha aton tanan, ngan once again, maupay nga aga ha tanan. Thank you, Brother Alvin. Salamat, Sir Alvin, an mensahe han pagpadasig. Darayawon an Dios, mga kabugtoan. So, ngadto kita han aton closing song. Or bangin may karuyag mag-share han any idea relative han message ni Sir Alvin? Karuyag mag-share hin similar nga kuan, experience, whatever. Alright. Diri unina, diri unina pagkatapos. Ano da? Kun diri kuno unina, sige, pwede yana, pwede. Unina. Yana na. Sige. Okay. Para duro-diretso kita. Oo. Sige. May-ada ako kanina nanunumduman han gin-share ni Sir Alvin. Nasiring hiya nga an mga causes kay ano nga na-backslide an tawo, an usa ka Kristohanon. Usa didto, ikatulo ada an nasiring nga shallowness, an pagkahababaw la it knowledge or pagkilala han aton buhi nga Dios. Ha akon paghunahuna, may-ada gud ako mga pakiana. Nai-emosyonal ako. An topic ni Sir Alvin, usa ka dako akon nga. Ambot ano tak masisiring. Kon problema ba? Kon dapat ba ak magproblema o ihatag ko na lang Ginoo. Speaking backsliding, ak mga anak. Maaram ito ni Brother Yulo. Shallowness, diri man unta shallow. Usa han mga causes, shallowness. Kay kunta, tikang man hira han ira pagkatubo, namat-an man hira kami nga papa ngan mama nga aada pagserbi han Dios. Kay ano daw la, dako ko gud ini nga burden nga kinabuhi mientras ako nag-aalagad. Kami ha iya papa nakikita gud nga mga tawo didi ha amon district, nakikita gud nga kami nga mag-asawa nga ira mga ginikanan, ada gud active nga pagpangalagad or nagsi-serve as ada publishing ministry. Ano daw la it akon mga anak nga nagsi-share pala, Sir Alvin. Daan na kasingkasing nagsusubo. So, itinutubyang ko la ini ha Ginoo niya tanan. Kanina an akon prayer, kanina an aga-aga. Kay kagab-i nag-inom man na liwat hira. Nasiring ko, "Lord, diri ko na ini kaya. Ikaw na gud la it akon lalauman." An akon mga anak, Shallowness, di man unta shallow. In fact, didto man hira EVAA, aton eskwelahan, nag-graduate an ira secondary. So, parehas kan Cecil, mga anak, pasa, kan Ate Edith. An amon handom, an amon mga anak, ha. Sugad, pero pagdating han ira college nga mga panahon, dida na gud nag-slide gud an ngatanan. Diri ko naman kaya an CPAC, pero mahalabay ako. Pag-share yana kon kasagdan la ako. Gusto ko makabati it iyo mga advices, counsels, or encouragement nga mga words para liwat ha akon. Kay ungod la nga mabug-at para akon. Aday, Pastor Mergal. Pastor, nakilala ka ha amon nga nag-asawa kami ni Brother Nestor. Gusto ko makabati, Sir Alvin, kamo nga alagad han Ginoo. Kon ano maupay, ano it ak bubuhaton. Salamat nga daan. Okay, so gusto ko iton, ma'am, i-share man an akon nga side, no? Since nga iton an imo yana nga experience, amo gihapon iton experience han akon mga bugto. Actually, nine kami nga mga magbugto, tulo karon nga mga bugto ko, lalaki, nawara na tanan hira pag-alagad ha Dios. So, diri na siya shallowness, ma'am, sa ginsiring pa nimo, dida nga makita sa Luke chapter 8, verse 13. Didto iton hiya na naigo ha may worldly o evil associations. Siguro, nakapakigsangkay, no? Naimpluwensya sa mga butang sa kalibutan, sanglit nadara hira. So, the same also sa akon nga mga kabugtoan, no? Naimpluwensya gud hira bangod sang irang mga pakig-upod, ila mga barkada, instead nga sila maka-influence sa kamatuoran, sila an na-influence sa mga butang nga kalibutan. So, dira naton makita, mga kasangkayan, mga kabugtoan, dida sa ginhatag ko nga text, no? First Kings chapter 11, verse 4, nagsiring dida, "As Solomon grew old, his wives turned his heart after other gods, and his heart was not fully devoted to the Lord his God, as the heart of David, his father, had been." No? So, dida nato nakita, mga kasangkayan, nga even though si David nakasala gihapon ha Ginoo bangod han iya nga paghimo han ginatawag nga adultery pinaagi sa kay Bathsheba. Pero hi Solomon, mga kasangkayan, nga anak ni David, maaram gihapon ito niyan kamatuoran. Pero after adto si David, siring ko pa ganina, after adto si David nakasala ha Dios, pero hiya gud nagbalik ha Ginoo. Pero si Solomon, mga kasangkayan, nagtigulang na la siya ha iya pagkahadi. Nga nawara na hiya pag-alagad ha Ginoo. Ginsiring didi sa Biblia, no, nga waray gud niya ginhatag fully an iya nga kinabuhi ha Ginoo. It is because, no, sa ginatawag nga worldly success. Dili siya sa evil association, kundi dili naman siya naigo sa worldly success. Kay ada naman ha iya an tanan, kwarta, karikuhan, babae, ngan pagkakilala, no? Pagka mainaramon nga hadi. So, iba-iba nga step, iba-iba siya nga causes han usa ka membro naton, han anak naton, nga usahay iton nagpalayo ngada ha Ginoo. So, iton, ma'am, nahatag naman imo ito tanan, Ma'am Lisa, an iyo nga mga obligasyon sa pagpahinumdom han kamatuoran ha iyo mga anak. Yes, no, makasiring kita nga masubo kita nga sugad aton anak, pero waray na kita ngada salabton ha atubangan han Dios. Kay iton hira tanan maaram na han kamatuoran, no? Importante, nahatag naton ha ira an tama nga pagtutdo pinaagi ha paggiya han Baraan nga Kasuratan ngan pinaagi ha pagtutdo han Ginoo. So, an aton dira, pag-ampo na lang, no? Aton na lang ihatag ha Dios, kay bisan ano pa iton aton mahimo, waray gid kita mahimo kay tawo la kita. Sanglit, i-submit naton, ihatag naton ha Ginoo tanan iton nga mga bagay. Kung diri pa iton yana, maybe next month, okay, next year. So, before the close of probation, makapanumbalik sa pag-alagad ha Dios. So, I hope and pray nga amo iton mahitabo, no? Ha aton nga mga kabugtoan, ha aton nga mga anak nga nagparayo ngada ha Ginoo. Thank you, Sir Alvin. Asya ngani, an ako na la. Ampo, atubangan han Ginoo. Ako na la igin. Diri man ako nawawad-an hin paglaom. Padayon la gihapon ako naglalaom. Grasya han Ginoo. Nga someday. Pwede ko makadugang? Yes, Pastor. Yes. Okay, Pastor, thank you. Sige, pwede po. Actually, usa ito ka makasusubo nga butang nga usa han aton hinigugma ha kinabuhi, labi na aton mga anak, nga medyo magtaghom o malisa tikang han kamatuoran. Tungod kay aton ma-imagine nga tikang han ira pagkabata, aton ira ginmatuto, tagan naton hin eksakto nga susbaranan, aton hira ginpaaram, ginpakadto pa, nga tuyo naton nga kunta marig-on ngan magpadayon an ira pagtuo. Amen. So, usahay, diri man gud nato matungan nga may-ada mga sirkumstansya ha ira man kinabuhi. Usahay diri gud madulot an mga gintututdo naton, mga ehemplo nga aton ginahatag ha ira. Tapos, aada na ito hira mga edad, hira pagdesisyon nga siring kita nga waray na naton responsibilidad. Pero ato gihapon hinumduman nga an edukasyon han aton mga hinigugma magpapadayon ini samtang may-ada pa hira kinabuhi. So, an akon la masiring, Sister Lisa, nga diri naton tapuson an aton responsibilidad ha ira. Kay aton mahibaroan nga an maturity han mga bata, labi na an ira pagtuo, magkalain-lain man. Siguro yana, diri pa gud mature an ira pagtuo. Amo ito nga gutiay la nga mga problema, usahay malisa hira han ira pag-alagad. Pero diri naton tapuson. Let's not stop an paghimo han aton responsibilidad ha ira, ipakita gihapon naton nga aton ginhihigugma hira, aton hira ginaatiman, ipakita naton an eksakto nga modelo, kay maabot ra an panahon nga ito hira makakapan-ino-ino. Ngan instead of blaming them, instead of aton hira kasab-an, aton hira, ano na, experience, ano na, in pagkuan naton ha ira nga daw persahon naton. Just pray for them, ihatag ha ira an eksakto nga example, ngan giyahi hira. So, we do not stop there. And then, ma-realize la nira ito, nga ini nga inyo ginhihimo, nga magtiayon, nga para ini hit ira kabubuwason, ira espiritual nga kinabuhi. And I'm sure, kon updan ini han bulig han Ginoo, grasya, Espiritu, mabalik ito. Kay aton to nakita, may kadamo nga mga kabugtoan naton nga nanggawas ha iglesia. Pero in the long run, nakapan-ino-ino hira, ngan ira pirmi mare-relate an mga maupay nga mga ehemplo nga ginhatag ha ira han ira mga ginikanan. Labi na ha iyo. Diri an ehemplo han nanay, ehemplo han tatay, dako gud nga kahimoan han pagbalik han usa ka bata. So, again, Yes, we sympathize with your situation right now. Pero just continue sa ehemplo ngan paggiya han mga kabataan. And don't just be sad about it. Always remind them, iampo naton hiya, ngan ipakita an eksakto nga modelo han iya kinabuhi. Salamat. Thank you, Doc. Thank you so much, sir. Okay, sige, Brother Randy. Okay, go ahead, go ahead. Okay. Now, damo kaupay nga salamat an message, Sir Alvin. An advice liwat ni Doc Mergal. Now, kun usa la kunta aton bation, ig-abat naton nga usa kita nga pamilya dida han aton nga buhi nga Dios, usa ka pamilya dida han pagpangalagad, aton ma-feel an burden han mga kabugtoan naton, especially han ira nga mga kabataan, aton mga membro han aton panimalay. Aton kunta bation nga diri la responsibilidad han mga ginikanan, kundiri an responsibilidad liwat han iglesia. An bug-os nga iglesia magkamay-ada han concern han aton mga kabugtoan nga nawawara. Usahay an aton judgmental la kaupay an aton mga kabugtoan. Kun aton makit-an nga an aton mga kabugtoan nag-backslide, nga naglubong han pagpakasala, nga instead nga aton hira ig-reclaim, ig-revive an ira nga pagtuo, usahay aton na hira ginhuhukman. So, challenge liwat ini ha aton, diri la kan Sister Lisa, kundiri han bug-os nga iglesia. Kay usa la kita nga lawas dida kan Kristo. Usa la kita nga lawas dida kan Kristo. Sanglit magburugligay kita, magburugligay kita kun ano an mahimo naton han aton mga membro han panimalay. Magburugligay kita para han pagpabalik ha ira. Okay? Pagbalik ha ira. Siya ito nga responsibilidad liwat ito ha church. Kay masiring an, diri kita masiring nga, "Am I my brother's keeper?" Di ba? O, Sister Lisa la ba an keeper han iya panimalay? Diri, kita ngatanan membro han iglesia, kita an keepers han aton mga kabugtoan. So, pinaagi hini aton mapakita ngadto han aton mga kabugtoan an attitude han pagkakristohanon, ngan an aton pag-reclaim ha ira. Nga diri la an effort han panimalay, kundiri an effort han iglesia, makit-an hini an aton mga kabugtoan nga nag-backslide, no? Diri kita maaram kun ano an causes han ira backsliding, pero maaram ako nga may-ada hira mga paninguha, may-ada paninguha nga makabalik hira hin pagpangalagad. Only an pagsulay, an influensya, bug-at gyud kaupay. So, bug-at gyud kaupay. So, damo it nga salamat pag-open hini nga mga problema, although personal ini, pero maaram ako nga nag-aghat ini ha aton han pagburugligay para han pagpabalik han aton mga kabugtoan dida han pagpangalagad han aton buhi nga Dios. So, damo nga salamat, kaupay. Damo nga salamat, Pastor Randy, han imo pagwaydong. May-ada pa, may karuyag mag-share? Alright, so waray na. Kay waray na, diretso kita ngadto aton closing song. Pasalamatan ta hi Sir Alvin han iya ginpaangbit nga mensahe yana nga kaagahon, ngan adton na mga nag-share gihapon han ira mga panhunahuna, damo nga salamat. Ngadto kita han aton closing song, Tita Lisa, and then it aton closing prayer, aton ginangyo hi Pastor Mergal para hit closing prayer. Kunina. No? Kahuman it aton closing song. Tita Lisa? Okay. Okay. Sige. Ada na. Aton kantahon an Luwas sa Ginoo. Kita ngatanan, kanta, ano, pwede man. Luwas sa Ginoo, si. Luwas sa Ginoo ang nangawada, kaluy-i ang gawsa ug kuhaa ang nangahulog, nanagluna sa kadautan. Luwas sa Ginoo ang nangabiyag, kaluy-i Jesus nayag. Bisan niadto ikaw malapason, si Jesus nagahulat gihapon sa mga tawo nga mahinulsulon. Maluwas kon magmatinumanon, luwas sa Ginoo ang nangabiyag, kaluy-i Jesus ang nanagtawag. Ang mga kasingkasing katawhan sa manunulay gayod pagdag-on. Way lain tambal ni ana igsoon, kun dili ang hatag nga Diosnon. Luwas sa Ginoo ang nangabiyag, kaluy-i Jesus ang nanagtawag. Luwas sa Jesus ang nangaluya, ug hatagi sa imo nga grasya. Sugon niya sila, magamay sugon sa ila nga pagka-Kristohanon. Luwas sa Ginoo ang nangabiyag, kaluy-i Jesus ang nanagtawag. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios nga ikaw ha kataas-an han mga langit. O Dios, dako namon kalipay ug pagpasalamat tungod kay ikaw naghatag ha amon han kahigayunan yana nga aga. Kami, O Dios, makapadayon han amon pag-aram han imong mga pulong ngan pagpamati han mga sagdon ngan mga prinsipyo mahitungod han amon pagkamatinumanon dida ha imo. Salamat ha pagpahinumdom han mga bagay nga diin makapawara ha amon tikang ha imo. Pero salamat, O Dios, nga ikaw liwat may-ada sagdon para ha amon, kun nganhon kami makapadayon han amon pagpangalagad, ug kami, O Dios, makaabot han amon gintitinguha, amon ginhadian han mga langit. O Dios, yana nga aga nasubo kami tungod kay ini nga ginhatag ha amon nga pagpahinumdom yana nga aga. Ini, O Dios, nahitatabo han amon iglesia. May mga damo nga amon mga kabugtoan nga nagbaya ha pagtuo, ngan makasusubo, O Dios, bisan pa an amon mga hinigugma. O Dios, samtang amon ini pagmalandong, sakit ha amon tagsa-tagsa nga kasingkasing an pagkita han kahimtangan han amon mga kabugtoan nga diin hira magbaya han ira pagpangalagad dida ha imo. Busa, O Dios, yana nga kaagahon amon ginaampo nga ikaw, O Dios, magparig-on ha amon pagtuo, nga luyo hini nga amon mga kasub-anan. Hatagan mo kami, O Dios, hin paglaom nga ikaw magbubulig ha amon, nga ikaw magigiya ha amon kun ano an amon pagtuo. Yana nga aga, O Dios, amon ginaampo tanan nga mga pamilya, labi na pamilya ni Sister Eder, O Diyos, ikaw magabulig ha amon. Mga tawo lamang kami, may-ada kami mga kaliangon. O Diyos, kon maabot man ini nga sitwasyon, may-ada namon ginaatubang sugad hini. Gabay pa, O Diyos, nga diri namon iudong an amon responsibilidad ha paghigugma ha imo ngan pagpakita hin maupay nga susubaranan. Nga pirmi kami, O Diyos, magatawag ha imo, nga ikaw magabulig ha amon, nga ikaw magahatag ha amon hin kusog ngan pagkamapailubon, nga bisan pa an sitwasyon hini, O Diyos, amon pirmi pangaroon ha imo, kulunganhon namon nga makahimo kami han amon dako nga mga responsibilidad ha pagpabalik han amon mga kabugtoan nga mga hinigugma. Ngan liwat, gabay pa yana nga kaagahon nga amon pamalandungon an responsibilidad han iglesia nga matag usa nga mga kabugtoan nga amon liwat, O Diyos, hatagan hin lugar an panahon para, O Diyos, makabulig kami ha pagbawi ngan pagpabalik han amon mga kabugtoan nga aada pa ha pagkaluya. O Diyos, gabay pa nga ikaw magabendisyon ha matag usa yana ha amon kaagahon. Kay tanan nga may mga sakit, mga balatian, mga problema, mga pinansyal, emotional, o educational. O Diyos, ako nagaampo yana nga ikaw magkita tikang ha puktahan han langit. Ngan ikaw, Diyos, magapadara han imo mga anghel nga magabantay ha ira. Ngan han imo baraan nga espiritu magkalipay ngan magkagiya ha ira. O Diyos, salamat hini nga kaagahon nga diin kami napukaw tikang han realidad nga may-ada pa namon mga kabugtoan nga mga hinigugma kinabuhi nga amon liwat responsibilidad tungod kay gusto namon, O Diyos, nga pagkadto namon ha ginharian han langit, hira magin kaupod ha amon. O Diyos, salamat han kahigayonan nga imo ginhatag ha amon, pagpamati han mga pulong nga kaagahon. Buligi kami, bantayi kami, pasayloa kami han amon mga sala. Amon ini pinangangaro ha ngaran ni Jesus nga amon Manluluwas. Amen. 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 Thank you so much. Thank you. Thank you, everyone. Tanan. Sir Alvin, thank you, message. Oh, thank you, ma'am, Pastor. Thank you, Brother Alvin. An aton speaker nga hi Doktor Tomado, an aton speaker unina, Sir Alvin. Oh, very good, very good. Yan, buwan.